Hola, bienvenidos de nueva cuenta a este espacio de Sonidos del Asfalto. Yo soy Matías Carvajal, me da mucho gusto saludarlos, saludar a Maleni Morfen otra vez conmigo. Y hoy tenemos un programa distinto, internacional. Platícanos de qué se trata. Hola Matías y a toda la gente que nos ve. Hoy tenemos una invitada desde Colombia, Laura Klinkert, es muy talentosa. Así es, ella es instrumentista, cantante, compositora. Fusiona muy interesantemente la música latina, el sentimiento latinoamericano, específicamente de su raíz colombiana, con música electrónica, con una propuesta por demás interesante que yo creo que les va a gustar. Así es, vamos a escucharla y no olviden seguir a Sonidos de Asfalto en las redes sociales. Vámonos al mar, vamos a limpiar mente y cuerpo, yo lo siento, hay mucha ansiedad en esta ciudad y me pierdo
Bueno, pues ya estamos aquí para platicar con Laura Klinkert. Es un gusto, de verdad, escuchar este tipo de propuestas que fusionan, lo comentaba yo con Maleni cuando te estábamos escuchando, que fusionan las raíces latinas con la música electrónica, con la música moderna, por decirle de alguna manera, pero que no es la obviedad de la música latina, ¿no? Entonces, pues primero quería yo felicitarte por eso, darte la bienvenida aquí a Sonidos del Asfalto y que nos platiques un poquito cómo es este proceso tuyo de fusionar tu raíz, que se nota netamente colombiana, con estos nuevos sonidos. Bueno, Matías, muchas gracias por lo que dices y por la invitación. Estoy muy feliz de estar acá, es muy bonito, es un honor, es un honor. Desde hace 2 años empecé esta exploración de mezclar la música electrónica con cierta influencia latina, que no es obvia, no es el típico cliché, ¿no? Como tan obvio, y mezclar estos 2 elementos con lo que yo llevo haciendo ya durante varios años, que es tocar la guitarra, cantar y bueno, componer. Mi exploración ha sido más contextual, es decir, me he relacionado más con los músicos de mi escena local, o sea, de Bogotá. He empezado a ir a conciertos, he empezado a ir a fiestas, he empezado a relacionarme como mucho con los músicos que me rodean, y todo eso ha influido en este resultado. Y hay pocas mujeres músicos, instrumentistas, ¿no? Pocas mujeres guitarristas. ¿Qué pros y qué contras ves en eso? Yo siento que ahorita se están multiplicando, es decir, cada vez hay más. Sin embargo, tienes razón, comparado con el número de hombres que hay en la música, pues no somos un puñado, pues. Siento que hay pros y que hay contras. El pro es que llamas la atención por cosas superficiales como ser mujer o porque algunas personas te consideren bonita. El contra es que subestiman tu trabajo. Entonces, no, es solo porque es mujer, es solo porque es linda, entonces no, ni siquiera consideran que vale la pena escucharte a nivel musical, ¿no? Como pensando más en la música, en la calidad musical. Después, bueno, está en cada una de nosotras sorprender, ¿no? Y hacer que valga la pena que nos consideren como iguales, ¿no? Con la música. Pero sí siento que hay muchos prejuicios y que al comienzo te subvaloran por ser mujer. A mí me gustaría que nos contaras un poquito de tu disco, de qué experiencia tienes con el disco y que nos platiques del disco, y también dónde te puede encontrar la gente. Afortunadamente ahora vivimos en un mundo conectado, que aunque no estés en México, seguramente después de esta cápsula tendrás seguidores en México. ¿Y dónde te pueden encontrar en las redes o ahorita estoy promocionando una canción que saqué hace poquito, el 2 de febrero la publiqué el video oficial en YouTube, la canción se llama Sin Prisa. Mis redes sociales son básicamente YouTube como Laura Klinkert, Facebook como Laura Klinkert Music, Instagram como Laura Klinkert, todo está igual. Y voy a estar de gira por México hasta mediados de marzo. Espero, sí, pues ya he tenido algunos seguidores mexicanos y eso me hace muy feliz. Además que la gente ha reaccionado súper lindo a las letras de mi música, como que, no sé, eso es lo más bonito de todo. Esta canción la produje con un amigo mío que se llama Juan Correal, su nombre artístico es Juan por Dios. Hice 6 canciones, o sea, ya tengo listas 6 canciones ya mezcladas y masterizadas. Las voy a sacar con un intervalo de entre 1 y 2 meses cada una. El propósito es un poco complicado, pero estoy comprometida en hacerlo, es sacar cada canción con su material audiovisual listo, es decir, con video oficial y con el arte de la canción. Y al final del año mi propósito grande es poder sacar el EP con las 6 canciones, y este EP se llama Inmoral, como una de las canciones que hice. Bueno, pues esto es lo que hace, lo que dice, lo que piensa Laura Klinkert. Síganla, vale muchísimo la pena. Estamos de verdad muy contentos de que estés hoy con nosotros aquí. Gracias por acompañarnos y gracias a ustedes también por acompañarnos. Gracias. Gracias.
Bueno, pues una vez más llegamos al final de este espacio. Ha sido un placer verdaderamente. ¿Qué te pareció? Muy interesante esta propuesta musical desde Colombia. Recuerden que Sonidos del Asfalto es un espacio hecho por ustedes y para ustedes, que leemos sus mensajes, que recibimos sus propuestas, no dejen de enviárnoslas y bueno, busquen a todas las personas y los personajes que les hemos presentado aquí, síganlos en sus redes porque de verdad valen muchísimo la pena. No olviden seguir a Sonidos de Asfalto en las redes sociales, en YouTube y en Facebook. Nos vemos en la próxima. Hasta luego.